Ubi caritas et amor Deus tibi est. Congregavit nos in unum Christe amor. Exultemus et in ipso timeamus et amemus Deum vivum. Et exorde et diligamus nos in cero. Ubi caritas et simul ergo cum in unum congregamur. Ne nos mente dividamur, caveamus. Cessent iurgia maligna, cessent lites, et in medio nostris Christus Deus. Ubi caritas et amor Deus ibi est. Simul quoque cum beatis fideiamus. Gloria ante vultum tuum, Christe Deus. Gaudium quod est immensum atque probum, secula peri.